Amen. Ekwe, jutak ijo. Kōjro ej pād ie ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jino iien service in ad ilo raelepen rainin. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo jar. Ijo kwōj pād ie, leḷọk būruōṃ ñan Anij. Irooj, koṃṃool kōn raelepen rainin, koṃṃool bwe kōm bar itok im pojak ñan am itok im nōbar eok im kabuñ ñan eok. Ilo raelepen rainin kōmij itok ṃokta jān am itok im wōnṃaanḷọk, kōm kōṇaan itok im kōttāik būruōm im ḷōmṇak kein am Anij, ba joḷọk am bōd āinwōt kōm armej ri likjab, ak eṃṃan eo in bwe kōmij itok im kile bōtōktōk eo ear tọọr 2000 iiō emootḷọk, bwe kōmin maroñ in kōm rainin, kōmin maroñ in pād ijin rainin. Lewōj service in, Jetōb Kwōjarjar, bwe kwōnaaj eṃṃakūt jān lik ñan ṃaan, kwōnaaj eṃṃakūt jān bōro ñan bōro. Rein renaaj kobatok ilo service in, kwōpojak bwe kwōnaaj kōṃṃan oktak ilo mour. Kwōnaaj kōṃṃan oktak ilo mour kein aer ilo aer naaj deḷọñtok im diwōjḷọk, renaaj oktak, Irooj Jisōs. Ña ij jar lewōj service in bar juon alen, bwe kwōnaaj eṃṃakūt bar juon alen ibwiljin kajjojo armej rein, rein renaaj kobatok im peḷḷọk ñan eok ilo service in. Ña ij lewōj music team, Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōpojak bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōṃṃan bwe kōmin itok kōn būruon empty. Pojak bwe kwōnaaj teiñ kōm ilo raelepen rainin. Lewōj bar juon alen ro rej itok wōt, Anij, bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn pād ippāer, kōjparok er, kōttoḷọk jorrāān, men ko me rej jab jān kwe, Anij, ilo raelepen rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Amen and amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kabbokbok ijoko. Bar juon ippān, kūtwōn iaan. Bar juon ippān. Jetōb Kwōjarjar, kwe Jetōb en kọkoṇ ko. Bōk men ko an laḷ in ejjeḷọk ie. O, ear jilkintok kōj Jetōb, kōmij jeḷā eō. O, ear jilkintok kōj Jetōb, kōmij jeḷā eō. Bar juon. Jetōb Kwōjarjar, kwe Jetōb en kọkoṇ ko. Bōk men ko an laḷ in ejjeḷọk ie. Ear jilkintok. Ear jilkintok kōj Jetōb en kōmij jeḷā eō. O, ear jilkintok kōj Jetōb, kōmij jeḷā eō. Kōmij jeḷā. O, kōmij jeḷā, kōmij jeḷā, kōmij jeḷā. O, kōmij jeḷā, kōmij jeḷā, kōmij jeḷā. Eṃōj an raelep an Jisōs kōṃṃan eō. Bōk jet tūriaṃo im jabdewōt ro. Bōk jet tūriaṃo im jabdewōt ro. Āindein pere, kōmij jeḷā. O, kōmij jeḷā, kōmij jeḷā, kōmij jeḷā. O, kōmij jeḷā, kōmij jeḷā, kōmij jeḷā. O, kōmij jeḷā raelep an Jisōs kōṃṃan eō. Bōk jet tūriaṃo im jabdewōt ro. Bōk jet tūriaṃo im jabdewōt ro. Praise God. Praise God ij nōbar e. Praise God ij wūjtak e. Praise God ij nōbar e, wūjtak e, kautiej an Irooj. Ṃool ejjeḷọk an ej kōṃṃan men in bwilōñlōñ ña. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak e an Irooj. Inaaj al. Inaaj al im nōbar Irooj. Inaaj al im nōbar etan. Ej tōllọk im bōk utiej, aiboojoj im kajoor im nōbar. Alke kāāl būruō. Alke naan ko rōjañ. Alke raelep an Jetōb ilo būruō. Bar juon pere, inaaj al im nōbar. Inaaj al im nōbar Irooj. Inaaj al im nōbar etan. Ej tōllọk im bōk utiej, aiboojoj im kajoor im nōbar. Alke kāāl būruō. Alke naan ko rōjañ. Alke raelep an Jetōb ilo būruō. Praise God. Praise God ij nōbar e. Praise God ij wūjtak e. Praise God ij nōbar e, wūjtak e, kautiej an Irooj. Ṃool ejjeḷọk an kōṃṃan men in bwilōñlōñ ña. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak etan. Praise God, Pedro, praise God. Praise God ij nōbar e. Praise God ij wūjtak e. Kabuñ pere. Praise God ij nōbar e, wūjtak e, kautiej an Irooj. Ejjeḷọk an ej kōṃṃan men in bwilōñlōñ ña. O, inaaj nōbar e. O, inaaj wūjtak e. Inaaj al im kotak, kotak etan an Irooj. Ij eñjake. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōn naaj bōk ṇo ālik. Ij jab kōnnaan kōn wōt. An lutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Ij eñjake an wōt. Aet, ij eñjake an. Ewōr jet ej eñjake. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj kōn jetōb. Koṃṃool Irooj kōn jetōb. Ak kwōjar ri kaenōṃṃan ear jipañ im ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn jetōb. Koṃṃool, ak koṃṃool Irooj kōn jetōb. Ak koṃṃool Irooj kōn jetōb. Ak kwōjar ri kaenōṃṃan ear jipañ im ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn jetōb. Ijekjake. O ijeñjake. Koṃṃool church. An wōt. Ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. Wōn enaaj bōk wōt ālik? Ij jab kōnnaan kōn watōr. Ear lutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Irooj. O koṃṃool Irooj kōn jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn jetōb eo aṃ. Kwōjar ri kaenōṃṃan ear jipañ im ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn jetōb eo aṃ. Eñin ippān koṃṃool Irooj. O koṃṃool Irooj kōn jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn jetōb eo aṃ. Kwōjar ri kaenōṃṃan ear jipañ im ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn jetōb eo aṃ. Hallelujah, koṃṃool Irooj. Kwōjar ri kaenōṃṃan ear jipañ im ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn jetōb eo aṃ. Kwōjar ear jipañ im ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn jetōb eo aṃ. Aet Irooj, koṃṃool kōn jetōb eo aṃ Irooj. Aet Irooj, kōpeḷḷọk būruōṃ ijin kwōj pād ie. Karuwainene Jetōb ilo būruōṃ. Hallelujah, Irooj. Eo juon ri bō ej tọọr ilo ṃōjin raan ñan raan. Eo juon ri bō eo ej kabwe aolepen ad aikuj. Eo juon ri bō eo ej ri jilek im ri lọmọọr. Come on, church, lōke ṃaan. Ij kōnono kōn ri bō an Irooj ej tọọr ilo ña. O ij kōnono kōn ri bō an Irooj ej tọọr ilo ña. Eo juon ri bō ej tọọr ilo ña jān raan ñan raan. Aet, kōṃṃan bwe en tọọr ilo kwe jān raan ñan raan. O eo juon ri bō eo ej kabwe aolepen ad aikuj. Aet ṃool ri bō eo ej ri jilek im ri lọmọọr. Aikuj aṃ ri lọmọọr. Ri bō an Irooj ej tọọr ilo ña. Ij kōnono kōn ri pād Irooj, ij tar ilo ña. Jen jeṃḷọk ñan juon reprise in. High punches. Ij juon ri pād, ij tar ilo ña jān raan ñan raan. Aet ṃool ri pād eo ej kabwe aolep iien aikuj. O, aet ṃool ri pād eo ej ri jilōk iṃaad ilo ṃool. Ij kōnono kōn ri pād Irooj, ij tar ilo ña. Ij kōnono, o, ij kōnono kōn ri pād Irooj, ij tar ilo ña. Ṃool ri pād ij tar, tar ḷọk ilo ña. Come on, tar wōj ilo kwe. Ṃool ri pād ij tar. Kōmaroñ eo ñan ankilaan. O, ri pād in Anij ej tar ilo ña. Ri pād, ri pād in Anij ej tar ilo, tar ri pād ilo ña. Tar ri pād, tar ri pād, tar ḷọk jān tūroon eo aō. O, ri pād ej tar, tar ḷọk ilo ña. Ṃool ri pād ej tar. Kōmaroñ eo ñan ankilaan. O, ri pād in Anij ej tar ilo ña. Ri pād, ri pād in Anij ej tar ilo ña. Tar ri pād, tar ri pād, tar ri pād, tar ḷọk jān tūroon eo aō. O, ri pād ej tar, tar ḷọk ilo ña. Aet ri pād ilo kōm. Ṃool ri pād ej tar. Kōmaroñ eo ñan ankilaan. O, ri pād in Anij ej tar ilo ña. Ri pād, ri pād in Anij ej tar ilo, tar ri pād. Tar ri pād, tar ri pād, tar ḷọk jān tūroon eo aō. O, tar ri pād, tar ri pād, tar ḷọk jān tūroon eo aō. Tar ri pād, tar ri pād, tar ḷọk jān tūroon eo aō. Hallelujah. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Bwe en kakāāl mour eo aō. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Bwe en kakāāl mour eo aō. Wūjlep eok ñan Jisōs. Wūjlep eok ñan Jisōs. Hallelujah. Wūjlep eok ñan Jisōs. Jisōs. Wūjlep eo ñan Jisōs. Wūjlep eo ñan Jisōs. Bwe en kakōl mour eo an. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kwōn kōtḷọk eok ñan Jisōs. Come on, sis, kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōn aolepen būruōm. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Bwe en kakōl mour eo aṃ. Wūjlep eo ñan Jisōs. Kwōn wūjlep eo ñan Jisōs. Yes, Lord. Wūjlep eo ñan Jisōs. Jisōs. Wūjlep eo ñan Jisōs. Bwe en kakōl mour eo aṃ. Jisōs wōt eoṇaṃ. O, Jisōs wōt emaroñ. Jisōs wōt emaroñ. Jisōs. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Mour eo aṃ. Jisōs wōt emaroñ. Jisōs wōt emaroñ. Wūjlepḷọk eok. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Ejjeḷọk ñan eok juon men in katok emour ñan Jisōs. O, Jisōs wōt emaroñ. Jisōs wōt emaroñ. Jisōs. Eutiej Kiiñ Jisōs. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Leḷọk utiej im aiboojoj ñan Kiiñ. Kiiñ im Kiiñ. Anemkwōj ijo kwōj pād ie. Itok kōn peran. Im kwaḷọk ke ej Kiiñ. Im ejjeḷọk bar kiiñ ijellọkin. Come on. Jān kiiō inaaj nebar. Ñan indeeo. Inaaj irooj. Bar juon ippān doon, eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Kiiñ Jisōs. Aet, koutiej. Eñin unin am pād ijin. Kōmij itok bwe kōmin kautiej eok. Kōmij itok bwe kōmin nōbar eok. Āinwōt juon kiiñ. Eutiej bōtata. Āt eo armej rej itok bwe ren nōbar e. Āt eo armej rej itok bwe ren kabuñ ñan e. Kiiō inaaj nebar. Im ñan indeeo. Eṃṃaan im kōrā ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Eutiej Kiiñ Jisōs. Kiiñ Jisōs. Aolep ro lowaan ṃwiin. Aolep ro rej tune in. Kwaḷọk aṃ kautiej Kiiñ im Kiiñ. O Jisōs, koṃṃool. Iju im raan. Come on. Kiiō, indeeo, inaaj nebar eok. Emmanuel, King im Kiiñ, Irooj im Irooj im Ra. O jān kiiō inaaj nebar im ñan indeeo. Ikōṇaan āñinñin eok, Jisōs, ikōṇaan. Come on, worship. O jibboñ raelep jota likoon boñ. Bar juon, ikōṇaan āñinñin eok, Jisōs. Ñin eok. Ikōṇaan āñinñin eok. Jibboñ raelep jota kab ikōṇaan āñinñin eok. Bar juon ippān doon, ikōṇaan āñinñin eok. Āñinñin eok. Ikōṇaan āñinñin eok. Ilo iien aṃ problem, ilo iien aṃ aikuj, kūr ñan Jisōs. O, ikōṇaan āñinñin eok. Bar juon ippān doon, ikōṇaan āñinñin eok. Ñin eok. Ikōṇaan āñin. Jibboñ raelep jota kab likoon boñ. Āñin. Jen lōñ ñan ṃaan, kūr ñan Jisōs. Jisōs. Ikōṇaan āñinñin eok. Jisōs. Jisōs. Aet, kōmij aikuj eok, Jisōs. Jisōs. Ikōṇaan āñin. Bar juon ippān doon, Jisōs. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt. Kwōj aikuj jar. Elōñ nañinmej ilo ānbwinnūṃ. Ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Come on, wōnṃaantak. Jisōs ej pād ijin ñan an uññūr eok. Jisōs ej pād ijin ñan an kemour eok. Jisōs ej pād ijin ñan kōrōḷọk eok. Ñe kwe in, come on. Jisōs, koṃṃool. Holy Ghost, come in power. Jisōs. Jisōs. Ikōṇaan āñin. Come on. Oh, Jisōs, kemour. Ña jar kōn kemour bwe en itok ioon rūkaki in ilo etan Jisōs. Release your power in Jesus' name. Oñūr jān ioon moñin ñan lọpiden neen, ña jar kōn aolep ta ko me ejjañin kōṃṃani. Irooj Jisōs enaaj kōṃṃani. Pā ilo etan Jisōs, function. Ānbwin ilo etan Jisōs, function in Jesus' name. Oh, kemour. Kemour ilo etan Jisōs. Kemour ilo etan Jisōs. Kemour ilo etan Jisōs. Bōktok kemour, bōktok kemour. Bōktok kemour, bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour ilo etan Jisōs. Oh, Jisōs. Aolep ro rej tune in ilo rainin, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kalikkar ke kwōj aikuji Anij. Irooj, ña ij lewōj aolep rein rej tune in im aolep rein rej jutak ijin ṃaan. Ña ij jar kōn complete healing bwe en itok ioer. Ro nukuer barāinwōt. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kwōj ba kōn ri pitpit ko 39, kwōj bōktok mour. Kwōj bōktok kemour. Kwōj bōktok kemour. Kwōj bōktok kemour ioon rein rej nañinmej ilo jibboñōn in. Kōrōḷọk rein rej lokjak jān elōñ struggle, elōñ problem, Irooj Jisōs. Kōmij kūr ñan Anij eo am eḷap. Anij eo eḷap, jān ta kein kōmij jab maroñi. Jibboñōn in rainin ña ij jar, Irooj Jisōs, bwe kwōn bōktok kemour, bōktok aenōṃṃan ioon ro rej discourage, Irooj Jisōs. Ij lewōj rein ṃōttam, Irooj Jisōs, im rej tune in ilo rainin kōn elōñ problem, Irooj. O Jisōs, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo am jab likjab jān kōm, Irooj. Kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ij itok bwe jouj en jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake im jouj enaaj rally ippān doon. Eklejia in ej eklejia in jar. Ij ba eklejia in ej eklejia in jar. Wāween an eklejia in jar, ej jar kwaḷap. Amen. Kwōpojak in jar ijo kwōj pād ie. Jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Im jouj enaaj rally ippān doon. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. O, ilo etan Jisōs, kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im kōmij kūr ñan Anij eo am emour. Anij eo eobrak kōn jouj im tūriaṃo. Jibboñōn in rainin kōmij cry out im intercede kōn aolep men in aikuj kein am. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Kwōj kwaḷọk ilo naan ko aṃ. Kwōj jiroñ kōm jān naan kein aṃ bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Im jibboñōn in rainin ña ij jar ilo etan Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ej jouj enaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar im kotak rūkaki ro ad. Ewōr jete ej yokwe rūkaki ro aer? Jen jar kōn Pastor Tajen im Pastor Pete. Rainin erro ej pād ilo Mājro. Kaṃṃoolol Anij kōn juon service eo eṃṃan ilo aer kar kōṃṃane ilo raan eo inne. Jen jar bwe ilo ad naaj negotiate ippān minister rein ak aolepen ri utiej rein ad, koba irooj rein. Jen jar bwe Irooj en tōl erro. Amen. Ewōr jete epojak in jar kōn rūkaki ro aer? Jisōs, ña ij lewōj pastor eo jemām, pastor in jinam. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ioerro ilo aerro ilọk ñan aelōñ ko aṃ. O, ejjab ñan kōṃṃan wōt jerbal kein me kwōj door ioerro, ak ñan tōpar government, ñan tōpar ṃanit eo aṃ, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij jar bwe Irooj kwōn letok ñan e mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Ña ij jar kōn favor eo aṃ ioerro ilo aerro naaj kōnono ippān armej rein, ri utiej rein. O, ilo etan Jisōs, kōpeḷḷọk kōjām Irooj. Letok Marshall Island ñan King bwe en tōpar aolepen outer island, tōpar aolepen center kein, Irooj Jisōs. Kōmij claim-i aelōñ ko am bwe enaaj itok ñan kwe, Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo rainin. Praise God. Hallelujah. Come on, ḷak baj kōn juon ainikien anjọ. Hallelujah. Jesus. Kōjeañ ej armej in Pentecost. Ejjeḷọk ri-būroṃōj, ejjeḷọk ri-kōñ, ak kōjro ri-anemkwōj. Ij ba kwe im ña kōjro ri-anemkwōj. Ebajjeet ālikin arro tutu kōn bōtōktōkin Kraist, jān raan eo kōjro ar ukeḷọk ñan rainin, kōjro ej ri-anemkwōj. Im jab kea kōn ta eo ituruṃ, jab kea kōn ta eo ipeḷaakiṃ, ak ñe ej itok ñan iien ko an Anij, come on. Itok kōn peran im kwaḷọk ke ej Kiiñ, ej Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkin. Hallelujah. Amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin? Koṃ maroñ jijet ippān doon. Praise God. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe epād ijin? Ejjeḷọk iien eṃṃanḷọk jān iien ko an Jeova. Amen. Koṃ maroñ in bar pukot jet iien. Ak iien ko reṃṃan kein ej iien ko kwōj itok iṃaan mejān Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj. Ebajjeet kwōj jab itok kwōn nōbar kiiñ ro an laḷ in bwe rej jidik wōt iien. Ak kwōj itok bwe kwōn nōbar Kiiñ eo eutiej bōtata. Amen. Wōn? Ej Anij Jeova. Hallelujah. Im jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jibboñōn in rainin, im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo Kiiñ, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon? Jab mijak, jab jook, jab āliklik, kalikkar wōt bwe kōmin karuwainene eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok. Praise God. Ewōr ruo ijo, bar wōr ke? Ña ij lo ruo bar ijo, erro jab kajutak peierro. Amen. Bar wōr ke? Praise God. Jook an Setan. Hallelujah. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe ewōr adeañ ri-lotok? Jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo eṃṃantata ñan aolep rein raar kobatok ilo jibboñōn in rainin im ro rej tune in, im ej kab kein kajuon aṃ kobatok, text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ im ba ña new, ej kab kein kajuon, im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr juon pepa renaaj lewōj ñan eok, ejjab bwe kōmin bōk information ko aṃ, ak ñan am maroñ in call eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service in ilo rainin. Ri eklejia, ewōr jete ej keememej karuwainene eo? Hallelujah. Jouj maroñ ke karuwainene aolep rein ṃōttad im rein rej tune in ilo rainin. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad reḷap, Global Pastor Doctor James Marocco, im barāinwōt Pastor Colleen, im kōmro im aolep rikaki rein, ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep baaṃle. Koṃṃool kōn aṃ itok im ṃōttam ilo service in ilo rainin. Eñin men eo aolep iien ña ij ba, ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe eklejia ko an Kiiñ rej peḷḷọk ñan eok im family eo aṃ. Kwōj pukot juon jikin aṃ rūttoḷọk ilo mour in Jetōb, ekwe kōm lukkuun ṃōṇōṇō in kōpeḷḷọk kōjām kein ñan am maroñ in itok im ṃōttam kōjro jerbal ñan Irooj im kōpooj kōjro ñan itok eo an Jisōs. Eñin un eo in kōmij kōṇaan karuwainene aolep ro ejjeḷọk jikin aer jar. Ak ñe ewōr jikin aṃ jar, kaṃṃoolol Irooj, koṃṃool kōn aṃ kar kobatok Eṃṃantam ilo service in ilo rainin. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Jouj jenaaj lale kōjjeḷā kein, ta ko rej kōṃṃan ilo King, ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Adlian, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ñan King's Marshallese. Ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im win. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Erkein ej men ko rej bōk jikier ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen. Visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Spring Del Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ekwe erkein ej announcement ko, jab meḷọkḷọk ilo Bōḷaide in ej itok, im barāinwōt Jādede in enaaj kōṃṃan conference eo ad ilo ruo location ko, juon ilo Springfield, Missouri, im juon ilo Branson, Missouri. Im ñe kwō jañin register, jouj im register, bwe wōt āliktata ej Bōḷaide. Ak ñe ejjab, kwōnaaj walk in, im bōk prize ko reḷapḷọk. Jab miss iien in, ej iien kanaan, kwōkōṇaan roñ ta eo Irooj ej kōnono ñan eok im family eo aṃ ilo iiō in, ekwe pād ilo iien in. Ruo location ko renaaj kōṃṃan, juon ilo Springfield, im juon ilo Branson, Missouri. Amen. Hallelujah. Ippād eḷap ad ṃōṇōṇō bwe jet iaan ri-jerbal ro ṃōttadeañ ilo opiij kein adeañ ilo jukjukinpād in, rej pād ippādeañ. Im ijaje wōn iaan ledik raṇe, wōn iaan likao raṇe. Praise God. Praise God. Ewōr er raṇe. Bar wōr ṃōttaṃ. Okay. Jouj maroñ ke kile ledik rein jān ACOM ilo bwijin kabbokbok ilo adeañ kobatok ippādeañ im pād ilo service kein. Im juon iaan ri tariṇae ro adeañ, rej represent e ri-Ṃajeḷ. Praise God. Maureen Sauljen Joach, ej pād bar ippādeañ ilo iien in. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kautiej im karuwainene. Bwe adeañ jeraaṃṃan bwe elōñ kain armej ro rej pād ippādeañ. Im kōrā in tikōn im tikōn ke? Ej ṃōj? Jān Evansville, ña iar jab karuwainene erro wiik eo ḷọk bwe ijaje. Ak jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok im karuwainene tikōn rein ṃōttadeañ jān Reno, Nevada. Ijeṇ ej make wōt bōl tata. Reno, Nevada. Praise God. Leḷọk bwijin kabbokbok bar juon alen ñan Jisōs ilo rainin. Amen. Ekwe jab miss ālikin wōt jar rainin, elōñ men ko kwōnaaj roñ rekāāl jān jukjukinpād in ad. Ak jej itok bwe jen ekkat ilo rainin. Ewōr jet ri kat lowaan ṃwiin. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn elōkḷọk ippa ñan Matu 13 jebta, ña inaaj riiti 24 laḷwaj ñan 28. Ilo ad kōpooj būruod ñan katakin ine in, ewōr jilu ine ko eklejia in ej tōmak kaki. Nōṃba 1, an armej, men eo kein karuo, wānōk, im men eo kein kajilu, ej kōjeraaṃṃan. Ak ñe jenaaj lale eoon kein, jej pojak in riiti ilo 24 eoon laḷwaj. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin, ej ba Jisōs ear bar kwaḷọk juon parable ñan er, jeir ine eṃṃan ilo meḷaaj eo an. Juon boñ ke armej otemjej rekiki, juon ri nana ear itok im jeir mar ko ibwiljin wheat ko im etal. 26, ke ine ko rej eddek im ejino waḷọk leir, mar ko rej barāinwōt waḷọk. 27, ri karijer eo, ak ri karijer ro online, raar itok ñan ippān im ba, ḷe ine ko kwaar share ilo meḷaaj, ine ko kwaar share ilo meḷaaj ṇe, kar jet ine ko reṃṃan. Rej ta? Kar jet ine ko reṃṃan ak mar kein rej jān ia? 28 respond eo an ej ba, ear uwaak, ewōr ri nana ear kōṃṃan men in. Ewōr jete ejeḷā jerbal eo an ri nana? Im wōn in ña ij kōnono kake, ej ri nana eo, devil. Amen. Ej itok bwe en kọkkure seed eo kōjro tōmak Anij kake. Kōjro ej āinwōt an Jisōs kwaḷọk kōn parable in. Amen. Ej ba ijin, Jisōs ear bar kwaḷọk juon parable ñan er. Aelōñ in lañ ej āinwōt juon armej eo ej share ine eṃṃan ilo meḷaaj. Kajjojo iaad wōj lowaan ṃwiin elōñ ine ko jej tōmak Anij kaki. Bōlen ilo kapijuknen eo aṃ, ewōr men ko kwōj tōmak Anij kaki bwe renaaj bōk jikier. Im ta eo kwōj kōṃṃane, kwōj jino aṃ itok im plant seed ak katōk juon ine. Ak lale ṃōk ta in ej ba ijin, ej ba ke ine ko rej eddek im ejino waḷọk leer mar ko rej barāinwōt waḷọk. Ri karijer ro online raar itok ñan ippān im ba, ḷe ine ko kwaar share ilo meḷaaj ṇe kar jet ine ko reṃṃan. Kar jet ine ko reṃṃan ak mar kein rej jān ia? Ewōr ri nana ear kōṃṃan bwe en āindein. Amen. Ak point eo aō ilo arro itok im katōk ine im tōmak Anij kōn ta ko kōjro tōmak Anij kaki. Amen. Im rainin jej itok bwe jen plant seed in ak katōk ine in. Kwe aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im kajjitōk ippān ajri rein bwe ren jipañ eō leto letak. Kwōmaroñ in kajjitōk rikaki ta meḷeḷein ine, ej ine eo kwōj tōmak Anij kake. Jej jab ṃuriki ak jej tōmak Anij kake. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im katōk juon ine. Kwōj pād ilo online im kwō pojak in leḷọk ilo online. Ibōk eñin ilo screen in, wāween leḷọk ilo online. Text to give, Pushpay, text e nōṃba in 777977. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwe aikuj juon aṃ envelope. Kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online. Katōk juon ine kōn ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Family eo aṃ, ro jatūṃ, brother im sister, juon in iien ilo aṃ itok im katōk ine in im tōmak Anij kake. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ine in kōmij itok bwe kōmin katōke. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein rej pojak in kōṃṃane. Ro rej jab maroñ, ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Aō jipañ itok jān Irooj eo ear kōṃalṃalḷọk im laḷ. O, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. O, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokone, jokone. Amen. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet, kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ. Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan 2 Korint 9 jebta ñan ij riit 11 eoon laḷwaj. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ewōr jet ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin ekōṇaan jeraaṃṃan. 11 eoon laḷwaj ilo ad kalimjek Baibōḷ ko ad, ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej ba, iien otemjej enaaj ṇa wōṇāmi bwe koṃwin maroñ leḷọk, aolep ren ba leḷọk. Bwe koṃwin maroñ in leḷọk iien otemjej kōn eṃṃool. Innām elōñ renaaj kaṃṃoolol Anij kōn men in leḷọk ko ami rej bōk jān kōm. 12, bwe jerbal in koṃij kōṃṃane ejjab kake wōt aikuj ko an ro doon Anij, ak ej barāinwōt kōṃṃan bwe en ḷapḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Amen. Kaṃṃoolol ilo ta? Ilo an kake. Ilo an kōjeraaṃṃan. Ilo an letok ñan kōj ta ko jej aikuji. Amen. Im Paul ej ba ijin ilo 11 ej ba, iien otemjej enaaj ṇa wōṇāmi bwe koṃwin maroñ leḷọk. Kōjro maroñ in kajjitōk kōn bwijin kain kajjitōk ilo area in leḷọk. Ak ñe kōjro naaj meḷeḷe ta in naan kein an Anij rej kwaḷọk ñan kōjro. Ilo an Paul kaklier ijin ej ba, iien otemjej enaaj ṇa wōṇāmi bwe koṃwin maroñ leḷọk iien otemjej kōn eṃṃool. Amen. Ejjab men in wōt, ej ba ilo 12, bwe jerbal in kōmij kōṃṃane ejjab kake wōt aikuj ko an ro doon Anij, ak ej barāinwōt kōṃṃan bwe en ḷapḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Juon eo ej leḷọk ej juon eo ejeḷā ta eo en kōṃṃane ilo an leḷọk im kaṃṃoolol Anij kōn jeraaṃṃan eo an. Amen. Ilo kajjojo raan Anij ej kōjeraaṃṃan. Kajjojo wiik Anij ej kake. Im ta eo kōjro ej kōṃṃane, kōjro ej itok bwe kōjro leḷọk ilo arro kaṃṃoolol kōn men in leḷọk ko ad. Im rainin jej bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj lewōj aṃ envelope, juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwō aikuj juon aṃ envelope. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Jesus, koṃṃool. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen jar. Koṃṃool Irooj kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kajjojo raan kwōj kake. Kajjojo raan kwōj kōjeraaṃṃan. Ij lewōj aolep armej rein aṃ ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan er ilo am itok im lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan kein aṃ. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā. Ilo etan Jesus, koṃṃool. Amen. Irooj ej Kiiñ, eutiej tata. Jisōs ej Jakwi eo. Jisōs ej Kautiej eo. Ij leke kwe eṃoktata. Bwe in nebar eō, bwe in kabuñ ñan eok. Irooj ej Kiiñ, eutiej tata. Irooj ej Kiiñ, eutiej tata. O, ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Jutak ijo kwōj pād ie. Otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij lewōj aolepen eo. Aet ṃool men in joortak in. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. O, ekwōjarjar etaṃ. Kautiej otemjej. Etaṃ Irooj. Ij lewōj aolepen eo. O, ekwōjarjar etaṃ. Aet ekwōjarjar. Kautiej. Leḷọk aiboojoj. Etaṃ Irooj. Ij lewōj aolepen eo. Joortak in. Ekwōjarjar etaṃ. O, ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ij lewōj otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij lewōj aolepen eo. Aet ṃool men in. O, ekwōjarjar etaṃ Irooj. O, ekwōjarjar etaṃ. Kautiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj. Ij lewōj aolepen eo. Aet ṃool men. Bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan, ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej jān rūtiej otemjej. Irooj. Ij lewōj. Kabwewa Irooj. Ij kotak ñan eok. Aet, aet maro. Aet maro. Come on, jen lōñ ñan ṃaan, lelōñḷọk kain keem. Jesus, come on. Kab ewa. Kab ewa Irooj, ij kotak ñan eok. Aō ejmaro, aō ejmaro. Kab ewa. Kab ewa. Bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Aet, ṃae iien Irooj. Ṃae iien Jisōs. O, kab ewa. Kōn Jetōb eo aō. Ṃae iien. Jesus, koṃṃool. Kab ewa, Jesus. Kab ewa. Kōn Jetōb eo aō. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Ṃae iien ij obrak im jepḷọk. Eñin kōṇaan eo ad bwe jen obrak im jepḷọk. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Galetia 5 jebta, kōj naaj riit 21 eoon laḷwaj. Ilo ad jutak im kautiej naan kein an Anij. 21 eoon laḷwaj ñan 26. Hallelujah. Ilo ad itok im pojak in roñjake naan in an Anij ilo raelepen rainin. Galetia 5, 21 laḷwaj ñan 26. Ñe eṃōj aṃ lo, kwōn ba eṃōj aō loe. Ak jouj maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono, 21, Mejia. Rej ebbanṃan, rej kadek, im rej pāle kuṇaan doon, im men ko eḷḷọk wōt kein. Ij kakkōl koṃ kiiō, āinwōt iar kakkōl koṃ ṃokta, bwe ro rej kōṃṃan men rot kein, rejāmin bōk aelōñ in Anij. Ak men ko leen Jetōb rej iọkwe, lañlōñ, aenōṃṃan, kijenmej, jouj, mour eṃṃan, im ṃool, im ettā bōro, im jeḷā irooj ioom make. Ejjeḷọk juon kien ej ṇae men rot kein. Im ro doon Kraist Jisōs, eṃōj aer ṃṃan kōṇaan ko an armej ilo er, kab aolep ṃantin ṃōm ko an. Jetōb ear letok ñan kōj mour, innām en irooj ilo mour ko ad. Jen jab utiej būruo, ak kalluk doon, ak bane doon. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekajoor. Kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejeir. Ej bukwe im ej wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Raelepen rainin ña ij jar bwe ilo an naan eo aṃ diwōjḷọk, en itok im encourage kōm. Kapit karijeram, kapit armej rein. Kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan er. Aolep ro rej tune in bwe en eṃṃan aer roñjake naan eo aṃ. Naan eo aṃ ekwōjarjar. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon, leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Im aolep ro rej bōk kuṇaer jān naṃ tok ñan lowaan ṃwiin. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep volunteer rein rej bōk kuṇaer. Amen. Ña imaroñ in jab lo ta eo kwōj kōṃṃane. Ak Anij ejeḷā ta eo kwōj kōṃṃane. Im keep up the good work ñan Jisōs. Amen. Title in katak eo iar bōktok ñan kōjwōj ilo rainin ej ba Mour kōn Le ko Leen Jetōb. Im rainin jenaaj katak ippān doon kōn le ko leen Jetōb im ta ko rej kōṃṃan bwe jen likjab jān mour, jān ad mour kōn le ko leen Jetōb. Im Paul ej kōnono ijin im kakkōl armej in Galetia rein bwe ren mour im continue kōṃṃane ta kein rej kōṃṃani im kabūroṃōj Anij ilo aer nōṃba 1, ebbanban, nōṃba 2, kadek, nōṃba 3, pāle kuṇaan doon im men ko āierḷọk wōt kein. Im kōṃṃan bwe ren likjab, aolep ren ba likjab. Im kōṃṃan bwe ren likjab jān aer deḷọñe aelōñ in Anij. Im Paul ej ba ijin, ij kakkōl koṃ kiiō āinwōt iar kakkōl koṃ ṃokta. Amen. Ij kakkōl koṃ kiiō āinwōt iar kakkōl koṃ ṃokta. Naan eo ñan kōjwōj rainin, im Paul ej lukkuun kaalikkar ijin. Ij kakkōl koṃ kiiō āinwōt iar kakkōl koṃ ṃokta. Ñāāt? Ñāāt? Kiiō. Ij kakkōl koṃ kiiō āinwōt iar kakkōl koṃ ṃokta. Rainin kabōjrak ad nōṃba 1, ebbanban. Jen kabōjrak ad ebbanban. Jen kabōjrak ad kadek. Jen kabōjrak ad pāle kuṇaan doon. Amen. Ebajeet jeban jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij. Im Paul ej ba ijin, ilo aṃ continue kōṃṃane ta in kwōj kōṃṃane, ña ij kakkōl koṃ kiiō āinwōt iar kakkōl koṃ ṃokta. Kabōjrak, aolep ren ba kabōjrak. Kabōjrak ad ebbanban. Juon men eo tepiḷ ej lukkuun attack e ippān armej rainin ej ebbanban. Ñe ejjeḷọk waaṃ wa, ña ikōṇaan bwe en bar wōr waō wa. Ñe ejjeḷọk aō jāān, ña ikōṇaan bwe en bar wōr aō jāān. Ñe ejjeḷọk aō bu, ikōṇaan bwe en bar lōñ aō bu. Jej ebbanban. Im Paul ej ba kabōjrak aṃ ebbanban. Amen. Ri-Ṃajeḷ ro ṃōtta, kabōjrak ad ebbanban. Ebajeet kōnke kōjro naaj likjab jān arro jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij. Men eo kein karuo, kabōjrak ad kadek. Amen. Ke jaar jab ri-Kristian, kar men eo in jaar kōṃṃane, kadek jān Ṃande ñan Ṃande. Im kadek, im kōṃṃani ta ko me jen kar jab kōṃṃani. Im rūtto ilo raan eṇ juon, im feel guilty. Ña ij keememej elōñ iiō remootḷọk. Ña ij pād ilo tọọjin tōre in. Im boñōn eo kōn aō kar enjoy ippān ri-birthday ro, iar kadek aolepen boñōn eo im etal ñan ṃōko rājet ilo Tucson, im kọkkure aenōṃṃan ilo Tucson. Im kwaḷọk aō dipen ñan likao ro, eṃṃaan ro, ḷōḷḷap ro, ejjab kōrā ro, ak ḷōḷḷap ro. Amen. Im kwaḷọk ke ña imaroñ jān ro jet. Kadek. Amen. Paul ej ba ijin, kabōjrak aṃ kadek. Men eo kein kajilu, kabōjrak aṃ pāle kuṇaan ro jet. Amen. Ñe ejjab ippaṃ, jab addikdiki. Ewōr jet ri-pālele elōñ ring ilo peier. Lelōñḷọk peiṃ. Hallelujah, something is not right. Ebajeet kakōḷḷe eo an lio ippaṃ, kakōḷḷe eo an ḷeo ippaṃ, ejako ippaṃ. Bwe en ejjeḷọk en addikdik eok. En ejjeḷọk en ej nukuj mejān ñan kwe. Ebajeet kwō reserve. Im aṃ sold out. Ippān wōn? Ippān ḷeo ippaṃ. Ippān lio ippaṃ. Im Paul ej ba ijin, kabōjrak aṃ pāle kuṇaan ro jet. Ebajjeet kwōnaaj end up pād ilo hell im jab jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Eṃōj ke aṃ lo armej rot in? Hallelujah. Paul ej ba ijin, kabōjrak aṃ pāle kuṇaan ro jet. Ak kuṇaan ro, kuṇaan doon. Kabōjrak aṃ pāle kuṇaan doon, joḷọk bōd. Amen. Ebajjeet jeban jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij. 1 Korint 11 im 19 eoon, Paul ej ba ijin, ej lukkuun kaalikkar eo im ba, jerbal im wāween rot kein rej itok jān kōṇaan im aetwōrōk ko an kanniōk. Amen. Ta eo kōṇaan? Kōṃṃan wōt men ko renana. Ñe kwōnaaj lale ilo aolepen eoon kaṇe elōñ wōt ej kōnono kōn ruo side ko. Juon ilo kanniōk, ruo ilo jetōb. Amen. Im Paul ej ba ijin, ej lukkuun kaalikkar ijin, im kwaḷọk bwe jerbal rot in ej itok jān kōṇaan ko an kanniōk, im aetwōrōk ko an kanniōk. Hallelujah. Ebbanban ej bōktok kadek. Im kadek ej kōṃṃan kōta. Kadek ej bōktok ḷōñ. Wōn ro emaroñ kōṃṃan men rot kein? Ri kadek wōt. Amen. Aolep ri kadek ro, eñin men eo rej kōṃṃane aolep iien ñe rej kadek. Ḷōñ ej bōk jikin. Imaroñ roñ amen? Im leḷọk bwijin amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jen bōjrak jān ad ḷōñ im kadek. Wōn emaroñ kōṃṃan men rot kein? Ri kadek wōt. Eṃōj ke aṃ lo armej rot in ilo iien keemem ko ekōṇaan wōt pād ḷọkōn bwe en addikdiki kōrā ro. Amen. En okjak ilo kōjām eṇ im ḷōmṇak addikdiki kōrā ro. Eitok ṇe kōrā bar addikdiki. Kōl in jeṃaan. Kwaar ke lo kōl eo jeṃaan? Bōraṃ wōt. Rubber neck. Second neck. Kakōḷḷe neck. Red neck. Hallelujah. Eṃōj ke aṃ lo armej rot in? Ekōṇaan wōt kōṃṃan men ko renana. Ebajjeet kōnke e ri kadek. Elukkuun quiet ilowaan ṃwiin. Come on. Hallelujah. Ijo kuṇaarro in bwe jen kwaḷọk ṃool eo ñan armej rot in im bōbōraik er jān illu eo an Anij. Aolep ren ba illu. Jān illu eo an Anij. Eo baj kallimjek ṃōk. Kōjro ej kōṃṃane ta eo kōjro ej kōṃṃane im ḷōmṇak eṃṃan. Ak kwōjeḷā ta eo Baibōḷ ej ba im Paul ej ba ijin? Ej bōk illu eo an Anij. Illu an Anij ej bōk jikin. Im eñin unin an Paul ba ijin bwe jen apply le ko leen Jetōb. Woo! Jej aikuji le ko leen Jetōb ilo mour ko ad. Ebajjeet jen kaṃōṇōṇō Anij. Jej aikuji le ko leen Jetōb ilo mour ko ad bwe jen jab kabūroṃōj Anij. Ak jen kaṃōṇōṇō, aolep ren ba kaṃōṇōṇō, jen kaṃōṇōṇō Anij. Ewi le ko leen Jetōb? Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj rainin, Galetia 5 im 22 ej ba ijin, men ko leen Jetōb rej, nōṃba 1, iọkwe, nōṃba 2, lañlōñ, nōṃba 3, aenōṃṃan, nōṃba 4, kijenmej, nōṃba 5, jouj, nōṃba 6, mour eṃṃan, im men eo āliktata ej ta? Ṃool. Hallelujah. Eñin men ko jej aikuji ilo mour ko ad. Hallelujah. Kajjitōk eo in, jej ke mour kaki? Jej ke mour kaki? Jej ke mour kōn le ko leen Jetōb ilo mour ko ad? Jemaroñ in ba kōj ri Kristian, jemaroñ in ba kōj ri tōl. Ak kajjitōk eo in im ej pād iṃaan mejānro, jej ke mour kōn le ko leen Jetōb? Jej ke iọkwe? Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe iọkwe ej kalbubu elōñ jerọwiwi. Meḷeḷein ro rej obrak kōn iọkwe redike jerọwiwi. Imaroñ roñ amen. Ej dikḷọk wōt amen. Hallelujah. Ro rej obrak kōn iọkwe redike jerọwiwi. Reḷak itok bwe ewōr jerọwiwi ijo, rej etal jāne. Reḷak itok bwe bwebwenato ko waan ippān likao ro ijo, rej etal jāne. Reḷak itok bwe kōrā ro rej bwebwenato ko waan, rej etal jāne. Ebajeet, redike jerọwiwi. In kar kwaḷọk ñan bwijin eklejia bwe ren roñ ba amen. Bwe kwō jab ba amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Lañlōñ. Men eo kein karuo, lañlōñ. Ilo iien eo kwōj inepata, lañlōñ. Jab inepata. Ebajeet, Paul ej ba eñin men eo jej aikuji ilo iien eo jej inepata. Ewi? Lañlōñ. Aolep ren ba lañlōñ. Jej aikuj in lañlōñ. Amen. Men eo kein kajilu, aenōṃṃan. Meñe rej kōnono kake eok, kōtḷọk bwe ren kōnono kake eok. Kōtḷọk bwe ren ba ta rej ba kake eok. Ak kwōn aenōṃṃan. Amen. Ej baj pen, ña ij roñ kōn ta kein rej ba, ak aenōṃṃan ej bōk jikin. Kwōjeḷā ebajeet, Anij ej pād ilo side eo aṃ. Woo! Meñe rej kōnono kake eok, aenōṃṃan. Meñe rej dike eok, aenōṃṃan. Meñe family eo aṃ ej kōjdate eok, aenōṃṃan. Meñe brother im sister ro aṃ rej jepelwōj, aenōṃṃan. Ña ij ba ñan baaṃle kein raar itok ñan ippa ilo raan eo inne, ij ba ñan er, koṃeañ aolep, koṃeañ ejjab jutak likūt ilo aō kōṃṃane ta in ña ij kōṃṃane. Im rej jino aer kwaḷọk unin ko, unin ko. Ak ej itok būruon aenōṃṃan. Im iar kabwijerḷọk aō kōnono kake. Amen. Aenōṃṃan. Jej aikuj in aenōṃṃan. Paul ej ba ijin, kōṃṃan bwe kwōn juon eṃṃaan im juon kōrā eo eobrak kōn aenōṃṃan. Men eo kein kāmen, kijenmej. Kajjojo raan kwōj ioon men ko reppen, kijenmej. Ebajeet, ewōr juon prize epojak ñan eok. Ewi? Mour indeeo. Ilo aṃ jerbal ñan Jisōs, ilo aṃ kate eok āinwōt juon ri Kristian, ilo aṃ kate eok āinwōt juon ro rej ṇa etaer Christ-like, kate eok im kijenmej. Ebajeet, ewōr juon prize eo ej kōttar eok. Ewi? Mour indeeo. Amen. Ṃool ke eñin men eo kōjro naaj bōjrak kake, kōnke limen im ḷōmen rejjab iọkwe, ña ij bōjrak im luuji prize in in kar bōk ilo mour eo aō. Hallelujah. Kijenmej. Kijenmej. Ebajeet ewōr juon aṃ prize epojak ñan eok. Im men eo kein kāliktata ej ṃool. Aolep ren ba ṃool. Kwe imaroñ ke ba ñan eok, reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, kwōj ṃool ke? Ñe ḷeo epād iturūṃ, kwōn ba ñan e, ba, kwōj ṃool ke ñan eō? Ṃool. Paul ej ba ṃool. Eñin men eo devil ej itok bwe en kọkkure elōñ ri Kristian ej ṃool. Hallelujah. Awa in jerbal, ak kwō kọọle bọọj eo aṃ ba, ña ij ri ṃōjwōj kōnke inañinmej, ak kwō jab nañinmej. Ṃool kōn ta ko kwōj kōṃṃani. Ṃool ñan lio ippaṃ. Ṃool ñan ḷeo ippaṃ. Ebajeet. Kōnke kōjro ban ṃool, innām kōjro naaj end up pād ilo hell. Amen. Ṃool. Ilo iien eo jej apply-i le ko leen Jetōb, jej kaṃōṇōṇō Anij. Rom 7:4, ej ba ro jeiū im jatū, ejja āindein barāinwōt ñan koṃ. Koṃ ar barāinwōt mej ikijjien kien Moses, kōnke koṃij raan ānbwinnin Kraist. Innām kiiō koṃij doon eo ear kōjerkakpeje bwe en wōr tokjān ad mour im jerbal ñan Anij. Jej lo ruo men ko ilo eoon kein. Nōṃba 1 ej kien Moses, nōṃba 2 Jesus Christ. Amen. Jej lo bwe kien Moses ear kōjeḷātok ippān Kraist Jesus. Ilo Kraist Jesus ej le ko leen Jetōb. Kien Moses ej kien ko 10. Amen. Jisōs make ear kwaḷọk naan kein, ij jab itok bwe in kọkkure kien ko 10, ak ij itok bwe in kapidodoḷọk kien ko 10. Ewi? Mour kōn le ko leen Jetōb. Ñe jenaaj mour kōn le ko leen Jetōb, Anij ej ṃōṇōṇō kōn ta eo kwōj kōṃṃane. Ñe jej mour kōn le ko leen Jetōb, jej kaṃōṇōṇō Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj. Ñe jej mour kōn le ko leen Jetōb, jej bōktok aelōñ in kingdom eo an Anij ñan kōj. Ñe jej mour kōn le ko leen Jetōb, tepil ej ko jān kwe. Ebajjeet, kwō obrak kōn le ko leen Jetōb. Hallelujah. Kajjitōk eo in, ta eo jej aikuj in kōṃṃane rikaki? Imaroñ ke ba ñan eok im encourage eok ilo rainin, mour kōn le ko leen Jetōb. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñane, jej aikuj mour kōn le ko leen Jetōb ilo mour ko ad. Hallelujah. Rom 8:5. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, bwe ro rej mour ekkar ñan kanniōk, ṃōṃ ko an kanniōk rej irooj ioon ḷōḷātāt ko aer. Ro rej mour ekkar ñan Jetōb, kōṇaan ko an Jetōb rej irooj ioon ḷōḷātāt ko aer. Kōj armej eḷap ad tamij, ejjeḷọk men eṇ eṃṃan ilo kōj, ṃōṃ ko an kanniōk ej irooj iood, im bwe jen mour kōn le ko leen Jetōb, jej aikuj mour kaki ilo mour ko ad. Amen. Rom 5:1 ñan 5 ej ba kiiō, ke eṃōj an Anij kowānōk kōj kōn tōmak, ewōr ad aenōṃṃan. Ewōr ad ta? Ippān Anij kōn ad Irooj Jisōs Kraist. 2 eoon, eo ear tōltok kōj kōn ad tōmak naan in jouj eo an Anij eo jej mour kake. Innām jen ṃōṇōṇō kōn kōjatdikdik. Aolep ren ba kōjatdikdik. Kōn kōjatdikdik bwe jenaaj pād ippān ilo aiboojoj eo an Anij. Kwōkōṇaan ke pād ilo aiboojoj eo an Anij? Mour kōn le ko leen Jetōb. Kōjro ban pād ilo aiboojoj an Anij ñe jenaaj ḷeak ilo ad mour kōn le ko leen Jetōb. 4 eoon, kijenmej ej kwaḷọk ṃwil eṃṃan iṃaan mejān Anij, innām ṃwil eṃṃan ej kwaḷọk kōjatdikdik. Ilo bar juon wāween, mour kwōjarjar. Ewi wāween bwe in mour kwōjarjar? Mour kōn le ko leen Jetōb. Hallelujah. Ewi wāween bwe in mour im jerbal ñan Anij? Mour kōn le ko leen Jetōb. Eo ej men in letok ñan kōj. Ñan wōn? Kwe im ña. Ej men in letok. Ej juon gift ñan kwe im ña. Hallelujah. Kolosse 3:12. Ej ba koṃwij ro doon Anij ear yokwe koṃ im kāālōt koṃ bwe koṃwin an. Innām koṃwin kōṇak meanwōd, jouj, ettōbūro im kijenmej. Wow. Eñin men ko Anij ekōṇaan bwe jen mour kaki. Nōṃba 1, mour kōn jouj, ettōbūro, ineeṃṃan, kijenmej, im meanwōd. Koṃij jipañ doon im jeorḷọk an doon bōd ilo jabdewōt iien eḷaññe ewōr iaami ej ba ṇaer doon. Koṃwin joḷọk an doon bōd, āinwōt Kraist ear joḷọk ami bōd. Im koṃwin kobaik yokwe ñan ippān men kein otemjej bwe yokwe ej lukwōj men otemjej bwe ren koṇ ippān doon. 15 eoon, aenōṃṃan an Kraist en irooj ilo būruōmi. 2 Korint 6 jebta im 6 eoon, koṃ ar kwaḷọk kōn e make bwe kōm ri-karijer in Anij, kōn aṃ erreo. Kōn aṃ ta? Im jeḷāḷọkjeṇ meanwōd, jouj barāinwōt kōn Jetōb Kwōjarjar kōn aṃ iọkwe eṃool. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Jen kōṇak leko leen Jetōb ilo mour ko ad. Ak jen mour kōn leko leen Jetōb ilo mour ko ad. Amen. Im jenaaj kaṃōṇōṇō Anij, im ejjab kaṃōṇōṇō Anij, ak jenaaj jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jej aikuj in apply ki leko leen Jetōb ilo mour ko ad. Amen. Aolepen men ko kōjro ar kōnono kaki rainin, eñin men eo kōjro ej aikuji. Kōṃṃan bwe iọkwe en pād ilo mour eo aṃ. Kōṃṃan bwe aenōṃṃan en pād ilo mour eo aṃ. Kijenmej, ettā bōro, im aolep men kein ren pād ilo mour ko ad. Ilo wiik in, kwōnaaj mour kōn leko leen Jetōb. Kwōnaaj dike aolep men ko rej pād ipeḷaakim. Ebajeet? Kōnke kobrak kōn leko leen Jetōb ilo mour eo aṃ. Jutak ijo kwōj pād ie. Wow. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Aolep ren ba ippān doon, mour kōn leko leen Jetōb. Bar juon, mour kōn leko leen Jetōb. Eñin men eo jej aikuji. Hallelujah. Im jenaaj kaṃōṇōṇō Anij ilo mour ko ad. Jisōs, koṃṃool kōn naan in. Aet, ejjab jide bwe kōmin roñjake. Im kwōn kakeememej kōm bwe eñin men eo kōmij aikuji. Kōmij aikuji leko leen Jetōb ilo mour ko am. Bwe kōmin dike jerọwiwi, kōmin dike men ko renana. Kōmin dike kōṃṃan ko rebōd. Kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmij aikuji leko leeṃ ilo mour kein am. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool kōn ke kwōj jiroñ kōm im kwaḷọk ñan kōm. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Aiboojoj ñan Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Ewōr juon alibūruō ṇa Rilọmọọr. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ewōr juon alekāāl debwāāl eo. Jisōs. Kiiō jerọwiwi. Iọkwe ear kotak eō. Bōtōktōk. Bōtōktōk ear tọọrḷọk. Tọọrḷọk bwe in erreo. Bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Ewōr juon. Ewōr juon alibūruō ṇa Rilọmọọr. Come on. Ewōr juon alekāāl kōn debwāāl eo. Kiiō ear jerọwiwi. Kiiō ear jerọwiwi. Iọkwe ear kotak eō. Jisōs, koṃṃool. Bōtōktōk ear toor laḷḷọk. Bar juon ippān doon, toor laḷḷọk. Toor laḷḷọk. Toor laḷḷọk. Ereṇe ippān doon, toor laḷḷọk. Ej toor laḷḷọk. Ej toor laḷḷọk. Bōtōktōk ear toor laḷḷọk. Toor laḷḷọk bwe in erreo. Jisōs, koṃṃool. Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ak ikōṇaan kwaḷọk kajjitōk in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo rainin, kwō jañin jeḷā Jisōs. Ejako le ko leen Jetōb ilo mour eo aṃ. Ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwaar kobatok ilo rainin. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon, ej ba lọmọọr ej bōk jikin. Revelation 3:20, ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Jabdewōt ej kapeḷḷọk kōjām in naaj deḷọñ im kōjota ippān. Ñe kwe in, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Im kwaar kobatok ilo rainin. Ña iban ba kwōn kajutak peim ijo kwōj pād ie. Ak ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Im ij kalliṃur bwe inaaj tōl eok itok ñan Jisōs. Ñe kwe in. Come on, wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Lowaan worship wōnṃaanḷọk wōt. Shalababa. Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok, ewōr ke juon? Ña ij jab ba bwe kwōn itok in member ilo King. Eñin men eo ña ij kōṇaan bwe kwōn kōṃṃane. Ej kōpooj mour eo aṃ ñan itok eo an Jisōs. Ñe kwe in, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak, jab mijak. Ilo iien eo kwōj jino aṃ eṃṃakūt, anjọ ej bōk jikin, mour ej bōk jikin ilo mour eo aṃ. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Hallelujah. Come on, ri Kristian ro, kōnono ñan Anij ijo kwōj pād ie. Jar ijo kwōj pād ie. Inaaj jerbal ñan e. Inaaj jerbal ñan e. Inaaj jerbal ñan e. Ej tōllọk. Jerbal ñan e. Ewōr ke juon, wōnṃaantak. Ewōr ke eṃṃaan, ewōr ke kōrā, ewōr ke youth, ewōr ke young adult. Jab ignore call in. Rainin ej ñan kwe. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Emaroñ in ejjeḷọk iien. Hallelujah. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Kwōj pād ilo online. Kalikkar ba ña in juon rikaki. Ña ikōṇaan itok ñan Jisōs. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Kwōj pād ilo online, likūt ilo comment eo aṃ. Hallelujah. Kwōn kāālōt rainin. Kwōn jerbal ñan e. Jerbal ilo men ko ṃōjṇọ, ḷeḷọk neighbor ñan e. Ña im ro lukkuun. Kōm naaj jerbal ñan Irooj. Hallelujah. Āliktata ewōr ke juon? Kwaar kobatok ilo rainin, kwō jañin jeḷā Jisōs. Bōlen kwaar juon ri Kristian im ālikin jidik iien kwōj bar oktakḷọk. Emaroñ ke ba ñan eok im encourage eok. Anij ej kōṇaan kōjerbal wōt eok. Ak kwe in, come on, wōnṃaantak. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein. Jen lōñ ñan ṃaan. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ko iar kabūroṃōj eok. Rainin, ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Ña ij jar bwe Irooj kwōn letok ñan kōm kajoor in bwe kōmin maroñ dibuk men ko reppen kōmij iooni. Kōjeraaṃṃan kajjojo rein raar jar jar in. Ilo etan Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah.